Jewe iyo bavuze umubano, kenshi na kenshi numva abo bantu muba muturanye, ababanyi nyene, abo b'abagenzi, kandi tugaca tumenya yuko umubanyi ari we muryango. Ni ukuvuga nk'iyo agize ikibazo, urashobora kumufasha, cabure we nyene akaza akajyana akagufasha nawe iyo ugize ikibazo. Kandi iyo bavuze mu mubano, jewe ntahura ibintu vyinshi. Ndashobora gutahura nivyo bikorwa bikorerwa mu kibano. Aho rero nkavuga nk'ivyo bintu vy'uburimyi, ivyo bintu vy'ubworozi, ibintu nk'ivyo. Ubwa mbere na mbere, ikintu aho mbaye, umubano wahora ari mwiza. Hariho ibintu bimwe bimwe biza bitosekaza. Aho ndavuga nk'imishwano yo mu ngo. Ikindi kintu, kandi ari naco gikuru, inzara iratuma umubano utosekara, na cane cane ibintu vy'ingwara vyose, ivyo biratuma umubano utosekara. Iyo umubano mwiza utosekaye mu kibano, ubwa mbere nta kumvikana kuba kugihari, kandi n'iterambere ntiriheza ngo ritere imbere. Iyo muvuze umubano mwiza, ndashobora kumva umubano mwiza mu kibano fatiye nk'aho mba mbaye, mu bo tuvukana, mu babanyi, nkumva yuko twashobora gukorera hamwe nko ku bijyanye no kwiteza imbere, tukigishanya n'ibijyanye n'ukungene twokorera hamwe, twafashanya muri sosiyete. Turashobora gukorera hamwe nko mu mashyirahamwe, tukaziganya. Ariko ivyo iyo bitahabaye, nta terambere rishobora kuboneka. Ni vyiza cyane gukorera mu mashyirahamwe, kuko urashobora kuronka icyo wari ukenye bivanye no gukorera hamwe. Ikintu ca mbere cotuma umubano utsimbatara, ubwa mbere nuko mu kibano hobaho abantu b'intwari baciye ubwenge, bakamenya kuza barahanura abo bandi bantu, dufate bakiri ku rwego rwo hasi, bataramenya ico umubano usigura. Umuntu akagerageza kubasigurira neza umubano ico ari cyo. Inyungu kugwaruka y'abantu babanye mu mahoro, urwaruka rutuma ruja hamwe, rukagira imigambi, hama rugakora rwisanzuye, nuko igihugu kigatera kija imbere.